ta guys. Wait lang. Mananatag pulbos. And then, ano ta? Ito eyes. Eyeshadow. Lang guys. Mamili pa dali. Ito na lang. Ay, ito na lang. Yan na lang. Yan. At yan. Ay, di kita. Ika lang. Ito, salamin. Nagkuha ako ng salamin. Sa amin. Salamin. Ito. Yan. Gagamitin natin to. Yan, ito. Ganda, te. Sobrang ganda. Inggit kayo. Ate ka lang guys. Saan ko ba yun nalagay? Guys, comment for part 2. My God. Di na time na. Guys, ano pa yun? Comment for part 2 na.